Hello guys, good morning jotono. Chini ban twi phiyokmani tini bwswk jora wngkha. Nahadi, iko. Yango machine on khaijak. Miya sapung phiyokha, hwnkhe tini bo iko 6:30 ni rong se phiyokmani. Takhon je twi paiya naikha hwnkhe twi kwrwi kahai. Yakhe twi khe jesa khibio aswkno, tei jesa khibio aswkno wngkha. Pas pailangliya. Tale ran khai iko, tokhono ayango belai thu, ayango JCB bai khurijak bwla, mane ordek ta, ayang khe kuthuk yang kisa thene tiya. Miya horo bo hopungma thulailiya. Phai phai mwrwk phailaio. So guys, mai twi chabaiwi tabuk hwnkhe ang rignai nahagana, ani rignai o mwnai norom. Hwnkhe aboni harpai hwnkhe kisa reels swnamgana. Sungma sungmi se hinwi ang bo mamaya hai se sabo. Bui jotono swnam tongo, ang kisa swnam naigana hinwi. Ayang ban bo twi rantwi rantwi. Ban twi rankha hwnkhe aro mani. Hwnkhe ban twi ranbai swkang kaisa reels swnam nagana hinwi. Wngkha mata, thang nagana, thang tongma ta tabuk hai. Hamsa kwtal rok ri tagwi tongo. Sona songkha blasa. Buphuru songmani? Tong thangna reels kaisa swnamgana. So guys, rignai twlangkha tabuk hwnkhe kisa sajagwi gujagwi ang bo reels khaigana. Guys, ready wngpaikha nahadi ang. Kisa, wait. Tan tanan. Ang churi kwtal kannajak ang. Tabuk. Oh, Lili ma harok hwn sai tongkho ma, ano bo kobor hai. Hai, ang churi kwtal, hwno hwno. So guys, reels khaibai tabuk hwnkhe teisa bano thangwi tongo. Twi bottle tangwi. Thok kai ang teisa 2 liter mana hangka. Takhon twi ranya khu. Rang khana tabuk teisa. Norokno phunukgana. Bwswk a man manya. So guys, iko twi swk rankha. Takhon se ranbaya khu. Yang kisa thene, yang khe kuthuk do. Athen bagwi yang khe twi kwbangma tongkhu. Yang khe phiya thene no. Ari omo ano tamo khai tongkha khe. Tamo obo? Agi sabo ati khe thwngkha sabai di ale thwngjak. Tamo omo no? Omo no tamo omo? O buphang no? O bwlai tamo omo? Maswndwi. Maswndwi no ati khe swbai mala rok swnamwi sap sap thwngkha. Ang le thwngjak. Tei ta sabo na hadi. Nini ma. Guys, omo tamo bwthai sabai di. Sabo sabo chwrai phuru chakha tei kahai. 200 taka rohor sida. Iko. Abo mane munya khudo, norom ya khuta hwnkhe norom khe chana hwnwi khagwi twi phailai chwng twi hai chwng obo hang saka kawi nai. So guys, twi rannani start wngkha, a rok nukjagwi tongkha, bokhorok rok nukjak tongkha doro. Lope lape khlainai hinkhe chwng ko yang masa long jump ri phaiwi ko, oro masa iko. Iko. Tabuk tai kisa tongkhai ongkhorwi romwi naisinai. Bwswk bwjani mano sido. Ai te ai nahadi iko. A mathang yogwi tongkha. So guys, chwngkhe nahari ya romnani start khaikha. O harpek bising bising light ya mano. Light ya, light ya, light ya. So guys, finally ani katla manjak khai kono hali koroma. Thwina ka kumui da sidi. Katla. Bwswk kg? Bwswk kg? Kg kaisa. Oh, kg kaisa ang doro. So guys, sikon. Kwrwi ang sa sajak. Ang jata ma kwrwi tongo, ang sa maya. Haiman ba, ang hinda se. Jal, kapi gale. Ani ni, ang ko sai, drum ko sai, ani katon uri thangai ko. Tabuk loge loge no dar tujak nala. Dar song gari tong. O ai sunu yang ro ro mui paikha. Ai ja tong hai tong. Tong ro. Tini a kaham nang kono kok bazar o. Ang guri na nai je ko. Nini nini. Kono song kari nan yu ko. Japani puti kata na milka mama. Ei, sing kare bari kare. Bang, kale bar putang romya, ngam masa nalo kotor kalaina maha, chikon kalaina hin sang romya. Ang athuk hamjak suka. O, taka, o, kasla turi ba. Wngkha, nini kokno mate rom kha bile. Amono sao. Twi phorani rom nangkhe takhno ma rom glak khuma twi rom sai. Wngya hasuk. Phalbai khe phalbai gre ta. O kotor mansi rok ready. Ehe, o tamo san kha. Ready. Ehe, muruk ya ready. Bo mwsang dorop ta. O, kwthang no kubule. Abo sini pura dai nang khamo. Biko. Masa ko jotista ta. No kalbar season rogo soi sinai liya kha soi bo nai ni. Ang sona hanja ke bo soi nini aro bwsa tong tong ke bang bwkha bai. Thanga da. Hingke ba ang bo kagiri sinai ta, ang bo bujago hingka hingkai. Hingke, ani Nanga twi horwi tongya hingke. Ang sile bang kha. Isi jase. Dui tin tin. Abo borok mahala guduma o bre wngkha tamni sita jal bai chawa. Ka duk mana. Ka guri. Oro twi lului saima khe thum bla. Hai, o bo lukhlai bai ko. I kor tong ko de lukhlai ni pang borok no. Waro lukhlai ni bebak saijak tei. Achai bai rukna. Mono goi se botok ba. Takha phalnani bagwi nai wngwi tongo. Borok dana sa aro thangwi nwng khagwi maya diba kobor hai. Je jaga phano je phalna to phal. So guys, sari kaham jotono. Hingkai thaijing goto dipor jora o aa rok to romwi ne phalnani bagwi ne ri rohor paikha takhe tukui mwswi ang bo kisa takno rest khainani hinwi ne oko phaimani ta hingke. Aa to pura o aa phalmani carton kwrwi wngya da, abo tip mankha do, hingke tip wngmani bisingo bo manwi bo tongo, manwi hingke silver rijak ta, hingke je silver aa hingke joto boni, hingke boni bo atwino mane 10 hoite 15 kg ni bisingo tongnai atwi kahai ta, hingke aboni bisingo. Nokho sini hingke to tei bad baki joto aa mix tongmani tini twma gas cup rok pho hingke tei tamo tamo milka rok pho ang abo aswk siniya hingke ba hingke abo paikari ribaikha hingke paikari rinai motamuti prai 5000 to kaya tongphano 5000 kasa kasi hati kahai ta mankha. Hinkhe abo bo wngkha tamhinai machine bara rimangno se thangwi painai. Machine bara se 10 gonta se phano laikha do, tamni hinmale wngkha gonta o 250 khlai bo. Hinkhe uansuk naigra di bwswk thangkha na miya ni simi. Tophan se twi phoran maliya. Hinkhe kam dera kha hwnmani reason hinkhe ati kahai do. Chwng hwnkha hinkhe chwng Sagor bai ang ta. A kisa phano tos tonglak hwnwi nai mane khe tonglak hwnwi nai uansugo ta. Hinkhe tamni khe a to phiyok kha do thikno, hinkhe watwi o bo joto kosok thangbaikha, ban mane twi beglainai ta. Hinkhe chini ban ni abo ayang naro thangkha, tei buini ban ta chini ban saka o to ban kwbangma tongo, hinkhe ayang chini ban ganani buini ban no thangkha ati kahai ta. Hinkhe watwi phaiphuru narwk maliya thangkha, ang to aswk nogo bo tongya, hinkhe tei se nogo bo chwla bwsa aswk kwrwi. Okra borok kwrwi, hinkhe naikani khainai kwrwi, drain rok aswk kaham khe rohorjakya. Ati kahai hinkhe joto wngkha aphuru twi baksa kosok thangjak ati kahai ta. Hinkhe tei knowledge bo kwrwi jaba buini kahai, hinkhe okra bo kwrwi ba nogo bo. Ma bo aswk saimanya hinkhe ba. Hinkhe kwrwi wngano hwnwi naino pura no ban phiyogwi ni romnani hin tongma ta, mane khe pura twi kwran khlainai romnani hinwi. O twi bo rasi ran langliya, rasi ran langliya. Aro no joto thang paibai khe. Hinkhe o sal hapti hapti o mane prai 1:30 somoyo se mama thangwi nai chwngno saio. Nokno bomti ati khlainai wngglak tini norok phalnang khe ba jal nahadi thangdi, waisa soi naidi hinwi sakha hinkhe boni kok baino o jalwa rokni jal abo thangwi naharwi nai chwngno kaisa tei mama ongkhorkha tei jal malik, jal malik moita ongkhorkha ati khlainai hai kisa tan kaisa rikha aswk bai se aswk khe mane khe ang jeswk uansukmani oboni se phano bisi kwlainai a mankha do, maya le hinya mankha. Hinkhe wngkha pura katon thaisa wngkha a. Hinkhe abono ri rohorkha, riwi phalbaikha, abo tabuk hinkhe mani silver a phalwi maya kho. Dam kom. Mane sal thang thang bwla, hinkhe je paikari narwknai rok to borok bo to phalna nangnai bile. Yathwi bagwi nai aswk dam maliya hwnma kok wngkha ta. Hinkhe a mane khe bano wngya da, jibon mane a kwrwi hinwi nai ta uansuk di a tongo. Ang tini nugwi nai sai mankha. Akhai commission rok twlang nai tongwi kha, chwngbo tei narwk maliya, twi kaham khe phwran maliya ta. Rang kwrwi bele aswk narwk nani.